Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai rem lamang hta gaw, u rem ai lam hta ahkyak ai, gawn lajang ya ra ai, chye da ra ai lam ni hpe rem lu rem sha laika buk hta hpaji ninghkring ni tsun da ai lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Anhte a mungdan hta hkai rem magam bungli hpe madung tawn let, law malawng kan bau bungli sut masa lam ni hku nna galaw nga ma ai. Dai hta u rem ai magam bungli gaw arang law law n ra ai bungli rai nna, aten kadun laman hta akyu law law mai lu ai re majaw, masha law malawng galaw taw nga ai magam bungli langai mung rai nga ai. Anhte a buga shara shagu hta u rem ai hpe law malawng mu mada lu ga ai. Rai tim, u gaw rem na matu yak hkak ai dusat dumyeng rai nga ai. U rem na rai yang, myit galu ai hte gawn lajang ya na matu grai ahkyak nga ai. Rem lu rem sha ai hte seng ai hpaji lam ni hpe n chye ai sha rem ai rai yang gaw, myit mada ai mayak mahkak manghkang ni byin pru wa chye ga ai. U rem ai lam hte seng nna, ahkyak ai lam ni hpe mung chye da ra nga ga ai. Anhte a sunwang, dum nta wang kata ni hta u rem na shara, u ni hpe shayup na matu shara shing n rai, u lawng ni hte makau grup yin ni hpe atsawm sha jasan jaseng ya na matu gaw ahkyak dik rai nga ai. U rem ai nu wa ni law malawng hkrum sha chye ai, n dum shami u li ana ni a majaw, u ni law law kalang ta kadang si mat wa ai lam ni gaw, makau grup yin san seng ai lam n nga ai majaw rai nga ai. U rem ai magam bungli hta u li ana a majaw, asum kaba n hkrum na matu, u lawng kata makau grup yin ni hta u a maza ni hpe hta kau ya nna, jasan jaseng ai lam hpe galaw ya ra ai. U ni a hkam ja lam a matu ahkyak dik ai gaw n sa sa ai nbung rai nga ai. U ni a maza kaw nna pru ai sama ni gaw n sa sa na matu, san seng ai nbung hpe n san n seng mat hkra, jahten sharun ya ai lam a madung rai nga ai. U lawng kata, shinggan makau grup yin ni hta san seng ai lam n nga ai. N sa sa na matu, san seng ai nbung hpe n lu ai rai yang, u ni gaw zet tsang ai lam n nga mat ai sha, jung taw nga ai ana ni, u kasha ni hta rai yang, amun atsawm hkum hkra n tu ai, u ni a matu hkrit tsang ra ai u li ana ni bai nna, dai ana ni hpe hkam jan lu na matu, n-gun atsam ni yawm mat wa ai lam ni byin wa na rai nga ai. U lawng kata madi manyap taw ai lam ni kaw nna mung, ana ni byin chye ga ai. Dai majaw, u lawng, u yup na shara ni hpe hkraw ai, shim lum ai shara ni hta atsawm sha galaw lajang da ya na matu mung ahkyak nga ai. Matut nna ahkyak ai lam langai gaw, u kasha kraw ai aten rai nga ai. U kasha kraw ai shaloi, u hkai kasha ni hte u kanu hpe tawn na matu, san seng ai shara hta san san galaw da ya nna, dai shara ni hta hkrit tsang ra ai ana ni n du lu na matu, u lawng, u rawng shara shagu ni hta namhtun ni hpe gat da ya ai, chya da ya ai gaw kaja dik rai nga ai. U rem ai magam bungli hta u ni lu na matu hka mung ahkyak ai lam langai re ai ngu ai hpe mung chye na da ra ai. U lawng makau grup yin hta u ni hka lu na shara hpe galaw tawn da ya nna, dai hka lu na shara hta n san n seng ai makau grup yin na maza ni hpe seng kau ya let, san seng ai hka hpe jaw lu ai gaw, u ni a hkam ja lam a matu kaja dik rai nga ai. Matut nna, u ni a hkumhkrang hkam kaja na matu hte, ana ni hpe ninghkap dang kau lu na matu, shingra n-gun si kaba galaw na matu ra ai arai ni gaw, shakau hpraw, shingnam hte sanun ni rai nga ai. Ndai n-gun si gaw ja gumhpraw law law n ma ra ai. Bai nna, u ni a hkam ja lam a matu hkrak dik ai si kaba rai nga ai. Shawng nnan, shakau hpraw hte shingnam hpe grai mani hkra htu da ra ai, ngut yang, dai htu mani da ai shakau shingnam ni hpe hka lita bu mi hta bang let, sanun hpe mung bang nna garu kayau da ya ra ai. Dai bu hta nam oi shing n rai, chyumdwi hpe bang nna, magap hpe ngang hkra pat da ngut ai hpang, hkinghkum 24 na hkra jahkri hkri tawn da ra ai. Hkinghkum 24 na ai hpang, lu wa ai dai si hka ntsin hpe u ni hpe bat mi hta 2 ya kaw nna 3 ya tingnyang jaw lu ya ai gaw, u ni a hkum hpe shalum ya ai hte shat kan ana ni hpe makawp maga ya lu ai. Shakau hpraw gaw shingra tara hta hkan nna byin chye ai ana ni, bacteria ana ni hpe ninghkap kau ya lu ai. Shingnam gaw u ni a hkum hpe shalum ya ai hte, n sa sa na matu yu hkrawng hpe jasan jaseng ya ai. Sanun gaw pu kata hta byin chye ai ana ni hpe makawp maga ya ai hte, shat kan ana a matu si kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, lahta hte tsun lai wa sai lam ni gaw, u rem na magam bungli hta akyu jaw ya lu ai lam ni rai nga ai. Ndai lamang hpe ndai kaw hpum dim dat nngai law.